Kulumak Lishabil Esilika kwa Jesucristo Jois Ibaon San Lucas. Sa kulikutanaan Iebsh solom ni Jesus yokep shek sa khun kalbal Emaus kawa. Kwa roshlev shnachtil rikin Jerusalem. Ut yokep chisera ekchri bilevrib chirish chishkunil kikulma. Nak yokep chishtzilinkirish ut chisera kinkil aan. Kuili Jesus kinachok rikinep ut ki ok chibek rochmene. Aban ki mosh sa lirueb ut inka keru chishnauaru. Jesus kishpatzre. Karuchach ishyokesh chiseraqik sale benik ke shaklik chireb sashor utkhore baan aklofas kawa kishyere Makahat ki chalakh nomelat Jerusalem link ana kanam lishkulman karan sablikutanain utan kishyere kan chalroa kishyere chirish Jesus ach Nazaret an profet nakshkwan nimshkwankil pekin ratin uchpanom Chiruli Dios, Chiru Chishkunili Tenamit. Eblishbeni Lachtich, Liquankep Sakayang, Uteblach Amol Kabe, Cheshtenep Kamk, Sashben, Ucheshke Chiruli Cruz. Sakachon Lao, Nakarach Ta Kolokreli Tenamit Israel, Uchirish Chishkunil, Ain, Anakwang Akoship Kutanchik, Shkulbal Aan. Wankebachkwil Kishkilal, She Sachbesinke, Sheulak tohiko salimukhlebal Utnakinka jishtauchak listzehkwal Sholeshtienak Juankep Ángel Sheshkut chakri Chiruhe Ucheshtienak Aan yoyochik Juankep akika komon Sheulak salimukhlebal Ucheshtau kocharu Sheshtie ebliish Abaninka sheril ruaan Tohanak li Jesus kishyere la estigma kainale utka lecho chishpawankil chishkunil likeshye ebli prope maikata vitento nakli Christ shkuli railal aan uchihokanta ok salishni mahkwal lokal utkishtike brekelach Moisés uchishkunlev li prophet kisholob chirueb ikeb ilchirish sakishkunil santihu nakkenachok li tenamit yokek ikishek yalpainum tanumeach nakishpanli aban ebaan keshmiru chikanak utkeshtire Kanakat kikin, Shbanak George Ekuk, Utakshul Keli Saqe. Utki okre kanak rikinek. Nakjochi lang sa meshoch benek, Kishchaplikwa ki joshing sa shben, Kishhachi utkishtikip shkebal re. Tohanak kiteok sa lirueb, Utkeshnauru, aban Jesus sa chamir chirueb, Utkeshtechir bilebrib. Mainkatabi na shanak likachol, nakjochak chikatinankil sabe, utjoch cholobankil chikuli santilhu. Utsakwili ona laan, ke shaklik utkesutqi Jerusalem, barkui keshtauch uchukep dukhulnahu, utepliteushbenin kreb. Yokep chishtebal. Relik chijal naqshkwaklich jojoli qagwa utshkutrib chirulak simon. Tohanak eban kesh seraqil ki kulman sabe, ucharu nakeshnau ru sashashbalikwa. Ratin likakwa Tawat kakwang Sashsong kajonak yoko chibe Nang shatoshru likhati Salakwatish kataw shakru Nang yoyo katuneli Chakesh kakwil kajon kakwang Sakadyo am yo yo ka
shakike kakwa shpanak shul ilisake Sachmach olech shabanu kikin nakiteon lishnaku Sao kajosh kanawaku Sashhaj kalchang likakwa Katyere silakwa kihi Sashyang evli kamena Nang shat pagulat kakwang Kwang kep komontok kwang kep chibem Nang makachik lirao Nakechachot chachivilem Yokep sikpalish chachbal Sokachelem chachilem Posti kakwari kine Stana waktu al-fatwa Sashkaj balikwa Kakana kuat fatwa Sashkaj balikwa Stana waktu al-fatwa Sashkaj balikwa Nakana kuat fatwa Sashkaj balikwa